Siemanko, witam was serdecznie w Rumyku. Polemy Fortnite'a dzisiaj, troszeczkę pogromy sobie, zobaczymy jak nam to dzisiaj pójdzie. Mam nadzieję, że jakieś lepsze wyniki będą niż ostatnio. Zobaczymy jak się sytuacja rozwinie. Dzisiaj będę grał gdzieś do godziny 20. Potem zobaczę czy jeszcze coś zapykał. Bo tam jest sobota. Też chyba życie towarzyskie, prywatne troszeczkę pobudzić do życia. Także no nic, to zapraszam was do gry. Pola. Jak to wszystko działo? Działo to wszystko. Tu to wszystko działo. Tu działać. To mogę na razie zgadzać. Już cieszę w tym moim burdelku robić. Tutaj to. Reżyserski. Czki się nie robią. O. Zaczynam. Już się zaś to samo zaczyna. Już chyba powinno być wszystko w porządku. Mam taką cicho nadzieję. Patrzę na moje ustawienia z OBS-u. Dobra, na razie jest wszystko ok. Jakby się coś działo, piszcie mi na czacie. Cały czas mam was w podglądzie. Wiedział jak się coś tak działo. No, to gasza, żeby tutaj procesora nie używać za fest. Dobra. To ile my stracili zaś na te nerwy? 5 minut. 5 minut zaś. Kamerka przełączamy. Na ta. Czy wolicie to? A niech będzie ta. Czat z YouTube'a mam puścić. O, cześć filmowy graczu. Ten jest czat. O. Aha, zablokowany. Dobra, siema.
Spoko, filmowy graczu dostałeś u mnie ten moderatora. O, wpadłeś często, to że się ucieszyłeś. Jak ci się nie podoba, to mogę go ściągnąć, nie? Połączę się tu z imprezą. Już wam impreza też udostępnią dźwięk z imprezy. Okej. Halo, słychać mnie? Panie Jankes? Halo? Słychać. Czekaj, dom cię do... Jesteś? O, jesteś. Tam jeszcze jest. Okej. Dostałeś zaproszenie jakieś? A, tylko, no dobra. Ja wyszłem z gry, nie? Słuchaj, No, spoko, spoko. Filmowy graczu. Nic się nie stało. Każdemu się może zdarzyć. Aha. No, bo filmowy graczu wpadasz tam często w domie. Praktycznie do live jesteś. Tam będziesz pilnował, żeby to tam wszystko działało mniej więcej. Jakby się coś działo, to mi tam napiszesz, czy tam na Facebooku, czy zaraz dostanę informację, albo tutaj na czacie. I co, Jankes? no wbijam do ciebie, wczytuję mi się. Siemanko, Peter. To gramy Fortnite'a. A umiesz do mnie dobić, czy nie? Aha, ty jeszcze groź, ja? No, tu widzicie w aktualizacji na Halloween dali nam takie fajerki. Statystyki. Ty co jest? Ale przed dołączeniem do innej ekipy musisz ukończyć samouczek. O chuj tu chodzi? A, malowanie może. Jaki samouczek? No nie wiem, właśnie tak mi wyskakuje. To kliknij na niego. Albo włącz ty, ja do ciebie dołączę. O. Zaproś mnie Czekaj, i ja do ciebie. grę zresetowanie. Romeo, no może dzisiaj BF też coś spróbuję. Mam trochę czasu, to może tutaj godzinka pogrom. A jak tam ten horrorek? Horrorek ci Grałeś? powiem, wiesz co, no tak fajny taki, graficznie graficznie ci powiem się nie postarali, no jedynie te dźwięki są takie przerażające. Na razie się jeszcze nic takiego, żeby się wystraszył nie stało, nie wiem o co tam dokładnie chodzi. Chodzisz po tej mapce, po takim jakby zamku i kombinujesz jak tu dalej iść. Wczoraj, że tam też trochę błądził. Nie wiem jak to tam ogarnąć. I co? Logowanie mam, poczekaj. Mhm. Odstosowałem grę. Spoko.
Jutro jeszcze będę miał robotę jedną, to zarobię, to kupię tego Fortnite'a, pełną wersję i Mm. możemy grać. No, to fajnie, to widzę, że już będę miał kogoś, kto będę mógł, z kim będę mógł grać. To jest naprawdę, kampania jest fajna, no ale widzisz, chłopcy mnie namówili, kup kampania, a teraz się przeszli na Projekt Cars. O, Tak? Peter, ogarniałeś? Ale do słuchawek, no widzisz. Cześć Robert. Witam cię. dobra, jestem u ciebie. Okej, dobra, no to ja się przełączę na ta kamera grywalno. To była ta, okej. Ja. Gdzie są zombie, Peter, gdzie? Okej, no to co, gotów, nie? Jademy tym rapem 2000. Osiągnij No, kolejny jadymy. poziom i zdobywaj nagrody we wydarzeniu pary czaroma. Spoko. To obejrzymy, jak nam to po... No, w kampanii, tak jest, Peter. Tam są zombiaki i musisz je likwidować. Piątek 13 dla ekipy. No, nie grał jeszcze. Wystąpił błąd, nie dało się połączyć. O cholera chodzi. Ja mam ten, dobieranie graczy. Okej. Nie, tu wszystko działo dobrze. No nie ma ekipy we Fortnite w kampanii, no. To jest grane. Dobra, mi się ładuje, a ciebie? Też. No to spoko. Domy są w domach. Kurde, już cima za oknem. No ale... Ja dzisiaj zegarki przedstawiamy. A... Czekaj, godzina do zatku? No. O, to widzisz, to live może trwać godzina dłużej. Z 1:03. O, to live może trwać godzina dłużej, o. Śpimy dłużej. Śpiemy dłużej, nie śpiemy. No, śpimy. Czekaj, Kaj, by my się tu mogli stegować. Nie wiem, może tutaj G3. Czekaj, trzeba poczekać. No i teraz hop. Widzę, że tam już kilka typów w nos ciśnie. O ty fujaro. Kurde. To zapała. O Boże.
Halo, słyszysz mnie? Ja słyszę. No. To ciebie zabił, czy ty kogoś zabiłeś? Nie, uważaj! Na co? Uważaj, bo ty pułapka jest u góry pod tobą. Z prądu ktoś postawił. Aha. O fuck. Patrz, nie zauważyłem. Tu gdzieś była... Słyszę... Gdzieś tu jest skrzynia. Tu jest. Gdzie? O. Czekaj, to się jakoś będą musieli podzielić. To chcesz napój? Czy karabin bierzesz? O, weź se karabin. Ja. Ja mam strzelbę, to... Tam lubię te karabiny. Okej, czekaj. O, biegnąć do strefy trzeba. Okej. Sorry. Nacisło mi się. Dobra. Przepraszam. Jedziemy jeszcze... Tu trzeba biegnąć. Docisło do tego. Czekaj, a tu coś jest w tym budynku? Już ktoś tu był. O, amunicja. Bandaże się przydają. Coś u góry też może być. Nie wiem, czy to jest bezpieczne. Nie ma nic, już wysprzątane. Dobra, wracaj się, idziemy na ten. Pisnemy już na strefę, jakbyś mógł oczywiście. No idziemy. Cina się... O fuck, zaś się zaczęło. O kurde. Powalony internet. Dobra, ja to już widzę, o co jest grane i no. Jakby to powiedzieć. Na linii internet, laptop się gubią klatki. Tak. Kurde, co z tym durniem jest nie tak? Weź to samo, kur... Nie wiem, będę musiał napisać do... Albo sprawdzić, czy to jest moja wina.
Ej, uważaj, bo tam jest ten! Już jak wojna rozpoczął. Kurczę. Fuck. Dobra, leża. O, dobra. Trudno. Czekajcie, co wam tu zrobić z tym, że to działało? Co tu jest za problem? Na razie chyba jest wszystko ok. Ale kurde... Ale kurde, jaka jest ten problem? Gdzieś tu kuźwa musi być ten problem. Jest nie to. Żeby to problem. No wiem, że dobry film o wygraczu widza, bo widzę tu na podglądzie i tu na statystykach, że jest ok, ale kurde, no nie może być tak, żeby... Jak to by był? Chyba, że tutaj w OBS-ie ma błąd jest. Dobra. Trudno, nie zajmujmy się teraz tym gromy. Jakie sprawy fajnie było, kurde, no. O, ustawiłem sobie, zmniejszyłem trochę bitrate na 4 mega. Spojrzymy, jak to teraz pójdzie. Wąski, siema Wąski, cześć. Jak tam ktoś ma ochotę pograć w Fortnite'a z nami, to zapraszam. Jesteś, Jankes? Wąski, co nam słychać u ciebie? Ciekawego.
Jankes, jesteś? Jankes. Dobra, jestem. No to B2, wiesz? Wyskakujemy. Teraz w tym momencie. Nie wiem, czy tam widzisz coś z tyłu, żeby leciało też. A, zapieprzają faktycznie. Kurde, ale ludu. Ja pierdzielę. Kurwa ma... znaczy... Ja pierdzielę, ktoś za mną wpadł. A, zgłosza go chuja. To nieuczciwo gra. Ach, kurwa. Żeśmy se pograli. Kurde, coraz więcej ludzi jest takich... To gra. Co tam ludzie na czacie słychać ciekawego? Jak jest, a ty broni żadnej nie masz? Nie mam jeszcze. Kurczę. Tam chyba jest skrzynia. Odwróć się w drugą. Tu, obok, do zadku, obróć się. O! A, otwarte już. To fuck. To przewalone. Jasne, możesz do nas dołączyć, nie ma problemu, Robert. Wbijaj na imprezę i... Podaż filmowy graczy ogólnie dobrze. To się cieszyć. Kurczę. Jankes, ci powiem, będziesz miał ciężko troszeczkę przetrwać. Damy radę. Padasz? No widzisz, ja wpadł zaraz na dach, że wskoczył, kurde, chciałech. Bronił, że skrzynia otwierał. Jakiś pederasta, rozumiesz? O, idzie tam ktoś. Tu się może schowaj za drzewo. Czekaj, ja wyjdę jeszcze raz zagram. No. Siema. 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 Jak tam? A dobrze. Jeszcze muszę złączyć to. No.
tu uruchomić. O. Te zombiaki są filmowych graczy w kampanii. A to jest Battle Royale. Jankes nie macie? Anuluj. Jest. Robert, jaki ty masz nick? Ja mam Roba z 9.1 Strong. Aha, dobra. O kurde. Już cię zapraszam. O. O, Radziu, siemanko. Siemanko. Mamy miejsce, jakbyś chciał wbić do nas. Nie chciałbyś tak? Widzisz, filmowy graczu, no jakby była ekipa, to by my w kampania pograli, no. Mamy na Roberta. No już się loguje. No to spoko. Co, jak ci tam sobota mija? A dobrze, trochę za szybko, ale O, no, jak zawsze. co zrobisz? Zawsze tak jest. Ja już kurczę miał zaczynać od 15, ale... się porobiło. To jeszcze jutro niedziela, to jeszcze szybciej minie. No. Tyki już po. No. Radziu, w sobota się uczymy, kurczę. To musisz mieć dużo nauki. Dobra, Jogo tu włączą. Dobra, ja też jest. Dobra. Pany, może jakoś taką taktykę obierzemy. Gdzieś z boku wyskoczyć, gdzieś na obrzeżach, nie do miasta. I przeczekać. Najlepiej, wiesz co? Wiesz, w których miejscach są jakieś skrzynki albo coś? No, mniej więcej wiem. Bo na przykład, ja tak na przykład jak grom to skocza, jak autobus leci to jak najdalej od niego. Znaczy jakby od tego jego toru lotu, nie? No. To tak jak najdalej od tego toru skocza. Znaczy wiesz co, ja ci powiem, to tam zależy od szczęścia, bo jak w pierwszy wpadniesz i ci się zdążą powybijać, no to możesz, wiesz, jakoś przewaga, nie? Ale kurczę ci powiem, też od miasta też idzie dalej skoczyć. Tam jakieś te szopki są, także tam coś idzie pozbierać, nie? No, tak jak jeden dom, albo też fajnie na tych bagnach. A, filmowy graczu, widzę, że ty kurczę z tymi grami to ostro kupujesz. Tu rozumiesz Assassina, tu Williams Goes Recon. Nie wiem jak się to wymawia, te angielskie gry. Inaczej piszą, inaczej się wymawia, opie. No taki burdel. A być tu mądry potem, nie? O, trochę cieplejszego koloru sam puściłem. A no, czekamy aż to tam odpoli. Kurde, kaj tu się wybrać. Ja by coś proponował panowie tutaj. A3. No dobra. Czekaj, w którym momencie by my byli najlepszym? Chyba teraz. Hop.
Tu widzę, że tu na tych chyba na tych skałach u góry też powinien być jakiś budynek. Także może by tam coś opłacało się uszczelić. Ale nie, nie, widzę, tam są dwa budynki, także mogliby my tam spokojnie cyknąć. Dobra, to ja biorę tu ten budynek. Trzeba, że tu nikogo nie ma. Czekaj, a tu... Ciekawie by było, jakby my mieli tutaj akurat by się mapka zakończyła. To bym mieli. Ja... Ale co, czasem tak jest, że wpadniesz na miejsce i akurat u ciebie się. Ale nie. No, Nie tym razem, panowie. tak. Teczka. No i skrzynia jest. Jakiś tam karabin. No. A. Na razie wszystko biorę, co popadnie. Nie ma. Może coś tam na dole będzie. Kurde, już tu kiedyś szczylo. Uważaj. O kurde, tu jest już pusto. O? Eliminacja następuje. Broń zbiera. No. Dobra, wolimy to strefy. No, wypadałoby. No. Siemale mi. Siemanko. Jakie powitanie. Ja ci powiem, ta twoja pani blond to już się fajnie urabio. Maszynka kurwa do kawy. Ja no. Z $1 000 000 to nie pogodasz, hopie. Czekaj, za chwilę mi coś napisze. O, widzę was, lecicie sam, ja? Dobra. To tak dobrze by było jedną paczką lecieć. No to jest jakiś dom. A ty lecisz, no dobra. No ogarnę, jak coś będzie, nie będzie ciekawego, to wam zostawia. Tu co tu No, jest? tu jest taki fajny... Jak nie macie takie broni, fajne to tu miejsce jest też- ta. Wejście, jak tam nie ma. skrzynka. A skrzynka też jest, ale ona jest chyba na wierzchu. Obejrzyj tam. No. Jak coś fajnego jest, to... Nie ma nic, nawet żadnej zielonej broni nie ma. Aha. Tu zaś jest ten. Szukać na wierzchu. Kurde, zaraz więcej... Tu zaś by trzeba... Zaraz damy więcej granatów niż naboi. A to granaty są dobre. Tam na granaty nie idzie narzekać, wiesz? Tu by trzeba było schody zbudować do góry, na wierzch. Tyś tu już tam jest na wierzchu. Ja, Ja tam co ciekawego. strzelba była. Aha. Dobra, to tam. I w oko z tą strzelbą.
Dobra. Widzę, że kto tam już Jankę ciśnie na pole. Okej. Chodźcie, wszyscy cisnemy na te pole. Pado, ty tam patrz na swoja maszynka. Czemu my cały czas gramy w ten gejowski tytuł? No bo trzeba być tolerancyjny, rozumiesz, i trzeba się obcować z tymi. Są naboje i apteczka jakbyś. No to jak ktoś ma miejsce, to niech se weźmie apteczka, bo apteczka się przyda, nie? No ja by właściwie mógł wymienić za... Czekaj. Za to mógłby wymienić. O. Za bandaże. Dobra. Są my w strefie, okej. Tam patrzę. Są 3 krzaczki. Nie ma Easy, witam cię serdecznie, cześć, cześć. Co, do krzaczków mówicie, obcy? No to chodźcie, niech się każdy tam poukrywał w krzaczuszkach i... wyczekać. To jeszcze skrzynka. No to sobie, jak masz miejsce, opanuj sobie skrzyneczka. Dobra. To idziemy się szczaić w krzaczuszkach. A, mi łeb wystaje, jakieś niewymiarowe te krzoki. Okej. Baret? A. Jako baretka? Ta czopka, co mam na głowie? O kurde. No nic, to po lekku razem cisnemy na ta strefa, chodźcie panowie. Tam jest jeszcze jeden, ale tamten jest w chmurze. O, uważaj! To leci tu ktoś. Kurwa. Dźwignij mnie, jakbyś mógł. Nie, To nie ma apteczki. zabił mnie totalnie. Ale mnie zgasił. Chodź ty. Och, kuźwa mać. Uwaga, tam jeden za wami biegnie. Mocie go na... A mapy nie umie. To jest ten nasz chyba. Nie. To jest inny gościu. Och, kurczę. O, też fajnie. Daj, że chcę pograł. Kurde, już jak fajna amunicja, wszystko pozbierał. Uwaga, bo on tam do was będzie... Na was będzie celował. Patrzy tam na was, bo was widzi. On jest przy balonie. Dajcie, uważajcie na niego. Dobra, chodź. Chodź do strefy. To jest coś. No. Filmowy graczu, normalnie, no i dead. Zaś pierwszy strzał i kurde leża. Nic nowego. O, ten zaś napój, ten. Uwaga, bo on tam za wami ciśnie. Weź sobie tu tego krzaczka. Przykucnij. Dobra. A ja sobie pójdę tu. No. Tam ten jeden gościu, co mnie skasował, to akurat aktualnie go oglądam. Chciałem się na was przełączyć, ale... To jeszcze musiał być. To tam było dwóch. Tak.
Uwaga, bo on teraz ze snajpery na was celuje, ale was w tych krzoczkach nie widzi. Aha. Nie, nie. Szuko tam. Szuko snajperką po krzaczorach. Dobra. On jest na tym daszku, jakby się ktoś... O, uwaga. Aby ktoś tak ten... To mają pierony opanowane. No. Kurde, naciskam, żeby gracza zmienić, a... Nie ma takiej opcji jakiejś. Kurde, ja w tak gram, mam takie szczęście, że już się fajnie poustawiam, wszystko pozbieram, dub mnie. Już tu są w tej strefie, dobra. No ja wam powiem, na razie przyczekajcie, bo tam jest dwóch. Wyście są za tą górką. Bo tu widzę na ten... Na razie bych wam tak powiedział, przyczekajcie troszeczkę. Ile możecie. To sam się trzech naparzo. Ja tam widzę u góry, tam ktoś losy, dobra. O, na razie przyczekajcie, bo tu mam akurat dobre miejsce, żeby na obserwowanie. No i skasowali go. Tu zaś od innej strony biegnie, kurde nie wiem, na tej mapce nie widać. Ale biegnie wasza strona do strefy. Od Sally Street, coś takiego miasta. Także nie ruszajcie się na razie. Strefa się ściąga. Bo wyście są niedaleko tego domku takiego, nie? Takiej stodoły. No. No to tam byćcie schowani. Chyba, że was strefa dogania. O, ja akurat... My w strefie jesteśmy, także... Jankes, uważaj, bo tycie jest za tym domkiem chyba. Tam... Jak słyszycie te strzały, to się tu naparzają. Ja już tu widzę. Kurde. O, cześć Kamil. Lucy No dzień dobry, siema, gracie w tego Siema. Fortnite'a? No, gromy. A mogę dołączyć, czy nie bardzo? Zastanowię się. No to dobra, to wychodzę, siema, nara. Nie no, pewnie, że może grać. Ja żartuję. Ej kurde, ale Wolfenstein jest kurde mega, to co im zrobili tam, A? to jest naprawdę... Chłopie, tak gra jest chora, gdybym myśl. Ale to dobrze. Jeb go. Tam jest jakiś... Jakiś jeden tu. się w krzakach i ze snajperki do was celuje. No, szukał was po tych Kurde. krzakach. Także radzę wam się nie ruszać. Jankes na ciebie celuje przez ten domek. Nie wiem, czy jesteś przy tych krzakach, ale stamtąd celował. Jak to Nanek? A no, standard.
Standard, wiesz? I wywalone. Pogroję chwila, uwalili mnie i chłopcy grają dalej, a ja patrzę na nich. Nie, mówię, ja sobie ogarnąłem tego Wolfensteina. No kurwa, znaczy jego mać, zaś mi się coś robi z tym netem. Cholera jasno. To może dlatego, że przyszedłem. Kurde, to muszę wyjść. Nie, zostań. Oj, Nie wiem co zaś, kurde. Koło siedzi. Nie wiem co jest grane. Albo ten router od nich jest taki dupiaty. Albo mój komputer. ale co, klatki ci gubi, tak? No zgubione klatki w nawiasie pisze mi w sieci. Ej, oni tam na streamie mają zielony ekran, nie? Hmm. Filmowy gracz się pisze jak tam ten Wolfenstein 2. Spoko. Na razie mam jakieś, nie wiem, 40 minut przegrane, pół godziny. Ale tej gierka i tak jest na 6 godzin z hakiem, nie? Aha, to super. Za ile? Za 300 zł? Nie, udało mi się na Allegro za 3 dychy wyrwać na 10 dni, nie? Grę. Aha, z tym kątem. Tak, on to kurwa stary, no sobie wziąłem, kurde tego, no to proszę cię. Aha. Bitrate Zapłacę, mam nie? ustawiony, Peter, 4 mega, ale tutaj z boku patrzę, jak mi te klatki pokazują się, to są na czerwono. No i tu na statystykach widzę, że mi się gubią klatki w sieci. Już nie wiem, no coś jest z internetem, nie chcę wyciągać kabla, zaś go na nowo wkładać, bo A, bo będzie to co wczoraj. no, to co wczoraj będzie. Zaś się teraz widzę uspokoiło chwila. Nie wiem, z czego to jest, kurde. Czy Windows coś pobiera? Gramy? To zapraszam, a dobra, to ja sam dobiję w razie czego, bo chyba mogę, nie? Czy nie bardzo? Przed impreza chyba wejdzie. Kurde, zaś. Nie, przed grę. Kurde, to teraz daleko już ta strefa. Ej, poczekaj, ci Tak, się tak, tak. zbugowało. Jaki mam tu? A, dobra. Muszę poczekać. Według operatora to mam 30 mega. Przepraszam. Także nie powinno być żadnego problemu. Apple ma 30 mega, tak? No. Bo Peters tutaj pisze mi na czacie się pytał. Nie powinno być żadnego Zaraz. problemu, ale kurde nie wiem czy coś tu pogłupiały system nie jest włączony i nie ma jakiejś aktualizacji albo czegoś. Chyba, że Coś miałem mówić. Tak, i jak to się mówi? I na przykład właśnie Wolfenstein jest dobry i właśnie Assassin's Creed nowy teraz dobry, więc kurde to są dwie gry roku naprawdę. naprawdę. Ładowarkę do tego. No jest około, czekaj, jest około tych 30. Czekaj. Internet. Kurwa, prawie się mogę. Ej, siema Lemi. Ach, kurde. Ale ich załatwili. A pobierania... Czekaj.
Wysyłki mam 42, 43. Teraz spadał do 48. 33 mega niby według strony Speed Test. No, widzisz. Tylko co mnie boli w Asasynie właśnie, że można się na każdą budowlę spiąć, jak ci się idziesz wszędzie. To boli. I trochę taki parkour upośledzony. Te ustawienia w OBS-ie. Ja też tak myślę. Kurde, ale już nie wiem co. Żeby się tak w necie gubiły. Jak zrestartuję sprzęt i w ogóle to jest wszystko ok. A pamięć się nie zapycha gdzieś? Co? Po zapku? Nie, to jest... Pamięć. Słuchaj, tu niby FPS-y A i... właśnie, a procek jak? Procek obciążony na maksa, czy? No. To jest normalne. Trzeba Nie, 80 coś zobaczyć. procent. Trzeba byłoby zobaczyć Zaraz przyda. faktycznie, Dobra. trzeba było zobaczyć faktycznie jak ci się procek obciąża, jak faktycznie nie masz tych spadków. A jak się dzieje faktycznie jak masz spadki, nie? Hmm. Czy jest jakaś różnica? Nie Wtedy wiem, nie wiem zobaczysz. właśnie, kurde, co jest. O kurde. Bo może kurde procek gdzieś tam jeszcze dławi, nie? Kurde, no wątpię, żebyś procesor dławił, bo co on tu ma do roboty? To i no widzę, że mi się... Kurde, ale w którym miejscu te klatki? No by tu No było. właśnie, no. A jakim kodekiem streamujesz, bo tam się Peter pyta? Nie. Nie takim. Już ci go w ustawieniach zobaczę. Tym nowszym? Nie. 265? Gdzie to jest kierownictwo? QuickSync H.264. No to napisał tym. Nie, bo to jest inny. To jest, tamten jest typowo procesorowy, a ten jest, kurde, nie wiem, taki jakby mieszany. Bo jakbym miał typowo procesorowy, to mi się zaś klatki pominięte z powodu renderowania i takie coś mi się sypią. O. Chyba, że jeszcze jedna rzecz zrobię. Dajcie mi minutka. Dajcie mi minutka. Dobra. Dobra, już to działo. Ponownie. Teraz troszeczkę jest zmieniłek do 2,5 bitrate i... O, patrz, nie O, wytrzymał. nie wytrzymał. Nie Nie wytrzymał. Późno muszę wejść, bo Siema. muszę z nim porządek zrobić. Co on tam za problem ma? Chyba zaraz. Zaraz wszystko sprawdzimy ustawienia. No procesor mam i5. Proces laptopowy. No ja rozumiem, piątka. No, Teraz tak. niby... Używasz QuickSynca. No ja wiem, QuickSynca używasz, bo to jest budowany ten układ graficzny w Intelu. No ja wiem, to rozumiem. No. Teraz tak, ty tego encodera używasz, dobra, w porządku. Nie masz innego encodera do wyboru. No mam ten procesorowy, zwykły X, ten 200, H200. No, ten QuickSync powinien lepiej działać, no okej, dobra. No to już teraz to tak. przełączyłem przed chwilą go. Jaki masz ten, jaki masz ustawiony ten... Tryb? Ja nie wiem, po polsku będzie, po polsku będzie ustawiony, masz CBR, czy co masz? CBR. ustawione? Niżej, Tak, i no CBR, czekaj, dobra. teraz Jaki masz... teraz poprawiamy No. cię tylko, bo zmieniłem encoder na ten X 264. Dobra, nie, powiedz mi, bitrate masz 4000 ustawione, tak? No, No to zwiększ sobie tam na jakieś 8.
Albo 6. 6 mówisz? Okej. Na przykład 6, no. A tu na przykład jest taka opcja użyj własnego buforu. Też to włączać, czy? Tak, tak. No i tu mi pisze, że rozmiar buforu 2,5 mega. Czy większy dawać? Dobrze, niech będzie. Dobrze. Później 2 masz, tak? No już włączą 2. Bo tu nie miałem... Keyframe 2 masz, Mhm. tak? Dobrze. Później zużycie procesora masz ustawione jak? Very fast, znaczy super szybki, jak masz ustawione? Czekaj, teraz aktualnie jest very fast. Dobrze, nie zostanie very fast, ale możesz spróbować też super fast jak chcesz, możesz popróbować. No właśnie patrzę, że na tych statystykach nic się nie dzieje teraz na razie nie gubi mi klatek na very fast. Profil jaki masz ustawiony? Wysoki? Brak. Wysoki profil. Right, no. I potem jest dostrajanie. Nie, to olej i to w zasadzie... I to w zasadzie wszystko, bo to jest output twój, więc okej. Recording ty nie nagrywasz jednocześnie, tylko ci YouTube nagrywa, więc to nie potrzebujesz się bawić. No zostaw to tak jest, zobaczymy co się będzie działo. No i już znowu lecą klatki. Zgubione. Lecą, tak? Mhm. I na przykład tu w tych statystykach pominięte klatki z powodu opóźnienia renderowania 7, a tu z powodu opóźnienia encodera 40. A tu już te zgubione w sieci to już mi lecą 800 już. Czyli... A to ustaw w takim razie na super... wyżej na fast, znaczy tam... Na ultra fast? Na ultra fast ustaw sobie, no. Poczekaj. No i dalej właśnie zgubione klatki lecą. A zrestartowałeś tego? No, trzeba stosować go. Zresztą Nie ma. Bo inaczej to ci kurde dalej będzie gubić, nie musisz Tak. puścić. To trzeba restartować, za kolor sobie pomyliłem, trzeba było. A w ogóle jest dziwne, ci pozwala zmieniać ustawienia jak streamujesz? No? No No w to jest końcu ma... dziwne. Wpływ. Chyba tak. No i zaś to samo, lecą te klatki. Mhm. Rozumiem, że na dole widzisz wszystko ustawienia tak jak powinny być, tak? Chyba, że... No ty streamujesz w jakiej rozdzielczości ile klatek? 60. Ale kurczę, tutaj mi cały czas inną zgubione w sieci. Tu tak jest w porządku, chyba że jeszcze inaczej to. A laptopa rozumiem, że masz podłączonego bez kabla. Kablem. Kablem. Play też kablem? Mhm. Kurde, specjalnie mi... Jakieś inne urządzenia? Jakieś inne urządzenia w domu, które mogą zwalniać sieć? Kurde, no jedynie co, telefon. A i tak, no to na Wi-Fi telefon jest to. Nie, telefon nie zwolni, weź zwolni. Dobra. A próbowałeś w 30 klatkach? No to czekaj, zaraz to. Znaczy zewnętrzną, Nvidia drugą jeszcze. Mhm. Ja wiem, ale to jest tam... To nie brał się za to. Ja robię tak, że streamuję procesorem, a nagrywam kartą graficzną. To Peter, jutro 16, tak? Czy wcześniej Siemanko. będziesz? Siema. Kurde, dali te klatki gubi. W internecie. Tak? Nie, powiem ci tak, jak masz te statystyki,
i średni na przykład czas renderowania klatki tu jest 2 milisekundy i poniżej tej to jest nic. Tu nic nie wyskakuje, 0%. I no jedynie jak jest tak wyjście, status na żywo i zgubione klatki w sieci. I tu mi teraz mam 413 na 800. I na 30 klatkach dalej się to samo dzieje, tak? Mhm. No tak, coś z internetem, coś kurde. Namek, czemu live'a nie masz? Ja pierdzielę. Powiedz mu, kutasie, czemu live'a nie masz, tak się No, mówi. tak mi powiedz. Czemu nie masz? Bo nie, No. nie Jalaja był A- i... A Nanek ci odpowie, Aha. tak jak mi wczoraj, spierdalaj. Boś mnie znerwował wczoraj. Ja? Proszę cię. Tak zdenerwowany jak Kamil to jeszcze nikt nie był. Nie denerwuj mnie. Tak. Wkurwiej mnie. Naprawdę, po dzisiaj to mnie naprawdę nie wkurwiej. Ale to ty się śmiej, kurwa. Mówisz, że baby są pojebane. No są pojebane. No co ty nie powiesz? Słuchaj, bo No, tak. rozumiem, żeby cię baba szanowała, to musi się ciebie bać, no. By ci Ale tam to- rozjebał ale w to ten nie- kaczy głupi łeb, Ale to... to nie, się to nie wpierdziel chodzi, dać. ale nie, No. słuchaj, nie, po prostu jej odjebało całkowicie, wiesz, bo kurwa ona się trzyma jak psa, tylko że ona się jej odjebało coś w ostatnim momencie, wiesz? No co ty nie Ale- powiesz? No. Przyszł nowy faga, zrozumiesz, 22 cm i trudno, sijanara. Tak. A tak jakby wiedziała, że jak tak zrobi i by kurde dentysta nią nie poznał, to by tak nie zrobiła. Tak. Tak. Ty chłopaki, czemu mam, jak wchodzę w Fortnite'a, to czekanie w kolejce 8 minut? Dopiero się kijów o to pytał. Ty no, a mnie nie było. To jest twój problem, musisz poczekać 8 minut na odpowiedź. Ty, nie no, mów Kamil, co to się dzieje. No, beton przyjechał i muszą, wiesz, wylać na Tak. fatkę, wiesz? No. No, serio ci mówię. No Teraz są mów, takie co się zasady, dzieje. że jak masz PSN, masz No na miesiąc, dobra, to no musisz dobra, czekać musisz 8 minut. poczekać, za 8 minut się pojawi aktualizacja, wiesz? Musisz porać półtora Tak. giga, no. No nawet mnie nie wkurzaj. No. No, A zapytaj a Nanka, serwery- To samo miał dopiero. Serwery są przeciążone, że cię krew anielsko może zalać. No nie nie. wkurza, bo Jankę, przecież się zdawaj zamknąć gotowy, jeszcze Jankę, zdawaj gotowy. Kuźwa, co tu w tych ustawieniach, że popieprzył? Jankę, zdaj gotowy. Co ty, Nanek, nie grasz w Fortnite'a? No, Bo ja- prawie grom. Dobra. Prawie grom. Ojejku. Jankę chyba zasnął, kurde tam. Ja idę BF-a pograć. Odbiorę mam. Czekajcie. No chciałem pograć w Fortnite'a, to nie. Nie! Kurde, nie! Co za pech. No co, Nanek, działa coś tam teraz? Dalej się gubię. Nie no, ale Nanek wczoraj to wygrał. Jak z Kamilem byłem i z nim tylko... No wczoraj było czy w czwartek? W 4000 naprawdę mocno internet musi iść w dół, kurde. No on tak by nie umie wysłać. Mm. No, do Fortnite'a Właśnie. pograliśmy, w ogóle nie chcę znaleźć meczu. Dobra. No, Już jak to wszystko padło, dobra. no, cały internet. Może się coś faktycznie stało, Chińczycy coś tam walą i... No. Zrobili dziurę, kurwa, rekin przegryzł kabel. No. Kurwa, chyba mi myszy przegryzły kabel, bo to jest niemożliwe. Myszy ci kradną na lewo, bo kurde. A bo sąsiad kiedyś mi kradnie. Albo od dołu się wkopali do ciebie. No. Może być. Oj.